Asa molo moni. Denggan pe hamuna ulak tandok ni hulahula dohot tulangta. Dohot ulak ni dengke siup ni hulahula dohot tulangta. Suang songon i ma di hamuna horong ni hulahula dohot tulang nami. Asa hundul ma hamu raja nami di inganan naung huparade hami. Molo tung pe songon i inganan na boi huparade hami, naung dihalang ulu nami ma hamu raja nami. Boru nami, paturu hamuna inganan tu horong ni hulahula dohot tulangta. parbue pir-na sian hulahula dohot tulangta. Horas ma tulang. Boru nami, patudu hamuna hundulan di horong ni hulahula dohot tulangta. Songon i ma di hamuna horong ni hulahula dohot tulang nami. Molo tung pe songon i inganan na boi huparade hami tu hamu raja nami, anggap hamu ma naung digalang ulu nami hamuna, las ma rohamuna. Tulang nami raja i Silaban, bona tulang nami raja i Sihombing, tulang rorobot nami raja i Simanjuntak, hulahula na marhahamaranggi, raja i Sianturi, raja i Panggabean, raja i Sihombing. Molo tung adong dope hamu raja nami, na so masuk dope tu inganan on, rade do hami manomunomu. Hulahula na marhahamaranggi, raja i Siahaan, tulang raja i Simanjuntak, bona tulang raja i Panggabean, tulang rorobot raja i Hutabarat. Hulahula na marhahamaranggi, raja i Lumban Tobing, raja i Lumban Tobing, raja i Simanjuntak, raja i Simanjuntak. Hulahula ni anak manjae, raja i na sianakhon, raja i Sitompul, raja i Panggabean, raja i Tampubolon, raja i Lumban Tobing, raja i Lumban Tobing, raja i Sianturi, raja i Lumban Tobing. Tulang na burju, molo tung sisahali manjalo hami di haroromu, tongtong do hamu sangap di hulahula dohot tulang nami ma hami. Baen damang ma musik na hombar tusi. hamu pande nami. Ala naeng masuk ma pengantin tu pelaminan. Asa baen damang ma musik na hombar tusi. Laos songon i di hamu hulahula tulang nami, molo tung jongjong pe hita tulang, ndang na manjalo haroro ni pamoruonmu, alai na marhite raja sehari do. Mauliate. Denggan on, dison marnatampak do hami raja ni pamoruonmuna, Raja Hutagalung. I ma di na laho pasahathon tudu-tudu ni sipanganon, sipanganon na marsaudara, dalan nami ma antong on raja nami di na laho pasahathon hamu. Mauliate ma parjolo hita pasahat tu Amanta na martua Debata, nunga taruli hita antong di pasu-pasuna, i ma marhite pasu-pasu parbagason ni anakkonta, borumuna na gabe parumaen nami, anak nami na gabe hanami. Hata ni na tua-tua ma antong dohonon nami raja nami, asa pusok ni jabi-jabi ma ninna tu bulung simarlasuna. Molo tung songon on pe na boi tarpasahat hami tu hamu, Amanta na martua Debata ma na pasauthon pasu-pasuna. Las ma rohamuna manjalo, saboti ma. Mauliate ma amangboru. Ndang pola dohot be dos nangkokna dohot tuatna. Hami pe antong asa mangarade hamu, tongtong do pasahaton nami songon i. Songon i ma di hamuna amangboru nami, Raja Hutagalung. Di ari na uli, bulan na denggan on, di parnangkok ni mata ni ari on, amangboru, ro hami pasahathon dengke simudurudur, asa rap udur ma hamu tu dolok tu toruan, amangboru nami. Pasahathon dengke sitiotio, asa lam tu tiona ma mual dapotonmuna, amangboru nami, tu joloan on. Dengke sahat, asa sahat ma na uli, sahat na denggan, marhite ulaonta di bagasan tingki on. Asa songon nidok ni situatua ma dohonon nami, amangboru, sititi ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Tung songon on pe na boi tarpatupa hami hulahulamuna tu hamuna, amangboru nami, Raja Hutagalung, Amanta Debata ma na manggohi pasupasu. Horas ma. Horas. Ale Jahowa Debata Amanami na marhabangsa di banua ginjang, Pujipujian dohot hamauliateon do hupasahat hami tu Ho. Siala asi dohot denggan ni basam do ale Tuhan, na mangan hahipason di hami. Lumobi na mangudurhon di na sogot manjalo pamasumasuon anak dohot boru ni huriami marhite naposom di inganan on. Marlas ni roha hami ale Tuhan di haduan hasuhuton. Hami pe Raja Hutagalung, hasuhuton sadari on. Ho ma Tuhan, mamasumasu hami saluhutna, dohot saluhutna horong ni hulahula dohot tulang nami na huontang hami, dohot saluhutna angka na mardongan tubu, marlas ni roha apala di tingki on. Alani tu Ho pasahaton hami saluhutna ulaon nami sian na mamuhai sahat tu na mangujungi annon. Andorang so ulaon hami Tuhan ulaon nami ulaon adat na dipinungka ni ompu nami Situbutu. Pasahathon hubungan baru di hami, di na laho ulaon nami, huhut na mamuji pasahathon Ho. Di angka dongan nami Tuhan na so dapotan sipanganon, na pos do roha nami, na holi tongtong manadihon nasida. Angka na marhata Tuhan na boi hami di ulaon on, tongtong Ho masumasu Tuhan. Asa anggiat ulaon on di bagasan las ni roha. Martangiang hami tu Ho. Amin. Asa sititi ma sigompa golang-golang pangarahutna. PKI sendiri dan sian Abadius. kami sediakan. Terima kasih. Dari Tribun Gorga dan Maranatha, kami sangat bersyukur karena anak-anak kita pada hari ini telah diberkati menjadi satu keluarga yang baru. Harapan kami, semoga sebagai orang tua kita tidak berhenti membimbing anak-anak kita walau sudah kita bawa mereka menjadi satu rumah tangga. Kepada anak kami di sini, ya, kita yang telah selama ini menjadi suatu kenyataan pada saat ini. Di sini juga mewakili dari Tribun Keluarga, kami akan memberikan, ya, sebagai simpati kami kepada kalian di sini, yang kami pesankan hanya satu, sesuai dengan apa yang disampaikan oleh teman-teman Tribun Keluarga. Selamat berbahagia, selamat menempuh hidup baru. Jadikan Tuhan Yesus Kristus kepala keluarga kalian. do molo profesi angka sipatahon, angka seniman on batonggo di angka pesta-pesta. Jadi, ba memang sedang melakukan aktivitas masing-masing do. Di hamu hasuhuton, laengku hasian. Alana rap do hami tong sahuria, rap hami tong muse tu Persatuan Artis Batak Indonesia. Laengku, las roha nami, ala huida hami las do roha ni laengku di bagasan sadari on. Songon na somal, di setiap ulaonta, ro do angka dongan laho pataridahon las ni rohana di angka ulaon las ni roha. Dibahen i, andorang so mandok hata hami sian angka senior. Jadi, songon i ma tong, laengku, sahat do tabe sian pengurus BPD Parbi Sumatera Utara, BPD Parbi sian Jawa Barat, sian Batam, songon i tong sian Banten. Sahat tabe ni angka pengurus tu laengku. Na mangihut, hulala boi ma hupasahat tabe tu amang ketua dewan pembina, amang Victor Hutabarat, laho pasahathon angka hata. Selamat hari kedua mempelai ya. Kami dari Parbi di sini banyak sekali. Penuh dengan sukacita, ada bahagia daripada kami dan bahagia daripada, terutama dari Amang Raul ya, sama Minang ya. Selamat ya. Sekali lagi selamat dari Parbi dan akan persembahan lagu katanya terpaksa menodongkan air sana. Jadi, nah, horas. Yang membidangi sosial rohani di Persatuan Artis Batak Indonesia. Nanggo baru sangkakala, ro dope hami sungsungi, laho mangkaroposoi, molo Sekaligus kami untuk boleh maju bersama-sama ke depan. Selamat berbahagia. untuk Gita dan Jojo. Tuhan Yesus memberkati. Tiga. Senyum yang manis. Lagi, lagi. Lagi satu. Lagi. Ayo dipercepat. Jadi mansai las situtu do rohanami naung dipasupasu anakta boruta di bagas joro ni Debata. Jadi dison ma sude pomparan ni Ompu Pandilaga Bosi, bahat do hita di Jakarta on, adong do parpustakaan, on mewakili ma sude. Jadi mandok mauliate ma tapasahat rohanta dohot pujipujian tu jolo ni Debata, ala di asi dohot holong ni rohana, didongani hita, jala diramoti hita tarlumobi hami, boi manaruhon anak dohot boru ni hurianta laho manjalo pasupasu sian Tuhanta Debata. Jadi dison hami ro mandok tu hamu, sai sehat-sehat ma hamu na dua, jala sai ganjang ma umurmu, jala tenteng saur matua, sahat tu mangan pahompu. Jadi dison ma hami saluhutna, naeng pasahathon kewajiban nami sebagai dongan tubu, na pasahat tumpak sian punguan, jala adong do sian on, pasahat tumpak sian punguan. Jadi, keluarga besar Hutagalung songon i nang keluarga besar Purbandaon. Mauliate ma di Tuhan. Jala hata ni natuatua do na mandok, gokhon sipaimaon, joujou sialusan. Marnatampak do hami dison sian punguan na bolon i, punguan si Raja Hutagalung dohot boruna se-Jabodetabek. Manolopi gokhon dohot joujoumuna, di na marlas ni roha hita di bagasan sadari on, naung manjalo pasupasu parsaripeon di anakkonta di joro ni Tuhanta marhite naposona. Jala di bagasan tingki on tauduti ulaonta mangulahon adat songon tinonahon ni ompunta sijolojolo tubu. Jadi, amang suhut nami, lobi sian on, nang pe sian Pekanbaru amang, alai anggo di Hutagalung dua ma mudar na mangkuling, mudar ni Tuhan Jesus dohot mudar ni Hutagalung, sada do hita Hutagalung. Jadi tahalashon ma sada ni roha ni Hutagalung i ate. Las ni rohamuna i, i do tong las ni rohanami. Antong tahamauliatehon tong ma tu Tuhanta, nunga tung mansai uli jala denggan pardalanon-dalanta di bagasan sadari on. Tangiang sian hami di anakkonta na manjalo pasu-pasu parsaripeon bagasan sadari on, asa anggiat tibu nasida di riri andor nasida. Marurat bagas tu toru, marbulung timbo tu ginjang, mardangka dao tu siamun, marranting suan pinang. Tubuan laklak, tubuan singkoru di dolok ni Purbatua, tubuan anak nasida, tubuan boru, dongan nasida saur matua. Jadi kepada kedua pengantin, ya, adik kami, lihatlah santunnya Hutagalung, ya. Bapak ini tidak ada yang kenal, ya, tapi begitu dengar Hutagalung dan juga ada undangan dari itu tuh. Nah, angkangku satu itu, ya. Nyonyo ini makasih lah, ya, santunnya kita Hutagalung. Jadi ucapan dari kami tentunya adalah selamat berbahagia. Semoga langgeng sampai tua dan ingat pesan daripada pendeta, tidak boleh dipisahkan oleh apa pun, hanya oleh kematian. Jadi saya tidak berani memberikan nasihat, ya, nasihat pendeta itu. Jadi songon i ma amang suhut nami, mau sejahtera hidupnya, mendaftar ke Rahut Bona, katanya. Nah, ini kedua kita ini hanya nyuruh-nyuruh saja ini, ya, langsung aja kenapa ya, gitu ya. Tentunya tidak hanya Bona juga ya, mendaftar juga ke Lumban Gaol tentunya ya, ada juga tulang ada ya. Apalagi mertuamu ini orang terkenal ya, orang bermusik kan. Nah, jadi terima kasih sama Tuhan. Jadi amang suhut nami, hata ni natuatua do mandok, sisoli-soli do ulu ni sian na parboru. Nah, hombar tusi, dipatupa hami do dison, di jolo. Ini yang kedua. Tumpak sian hami Rahut Bona se-Jabodetabek. Unang bereng amang sian ginjang ni Ampu Dapotulang, ginjang sian Ampu Dapotulang. Alai anggo isina hombar tu AD/ART ni Hutagalung. Hot do isina ate. Jadi na patuduhon sude do ruas ni Hutagalung se-Jabodetabek dohot boruna, na mamboru pe torop do dison, marlas ni roha jala manumpahi di ulaonta di bagasan sadari on. Asa sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean Tigaras, pasahat hami ma tu parhorasan, sahat ma i tu panggabean, sahat tu parhorasan. Musik. Kalaupun memang bisa memberi tempat sebegini, tapi doa mereka sangat banyak. Dari tempat ini, kami mau memberikan kepada parumaen kami untuk mengambil sapu tangan, lantas memasukkan ke kantong suami. Yang artinya atau doa kami, mulai saat ini tidak ada lagi di antara kalian berdua yang menyatakan, "Ini uangku, ini rumahku, ini mobilku." Tapi mulai saat ini, inilah pertama kalian menerima kebersamaan, maka mulai dari saat ini akan menyatakan, "Ini uang kita, ini rumah kita, ini mobil kita." Jadi, dua jadi satu. Ini doa kami. Tolong ambil parumaen, terserah, dengan syarat satu tangan, karena dua tangan orang rakus. Serah. Jadi tidak baik. Ambil satu tangan, masukkan ke kantong suami. Na sonang do hita na dua, saleleng aurap dohot ho. Nang ro di na sari matua, sai tong ingotonku do ho. Hupeop sude denggan ni basam, huboto tu au do roham. Nang ro di na sari matua, sai tong ingotonku. Molo marsuru antong angka raja, lumobi raja hulahula, na ingkon do oloan. Ai molo dung nioloan, jumpang ma pansamotan, martambatamba ma parbinotoan. Asa artia ma bona ni ari, sipala sada bona ni bulan. Naeng mulaanta ma tutu mangkatai, denggan ma antong boru ro pasahathon pinggan panungkunan. Borunami, pasahat hamu tu hulahulanta, tampukna i baen hamu tu jolo ni raja i. Gabe ma jala horas, horas ma jala gabe. Dison dipasahat hamu tu hami pinggan pasu, pinggan panungkunan na hot di hundulanna. Mamasumasu ma antong Amanta na martua Debata. Asa hot ma hita antong di adat, hot ma hita nang di ulu. Ima tutu. Di bagas ni pinggan pasu, pinggan panungkunan on, adong do parbue santi, parbue siriburibu, parbue sitortondi. Asa anggiat ma santi matogu, santi madingin, santi matogu, torop maribur ma antong pomaranta martangkang marsuara. Ima tutu raja nami. Asa pir ma pongki, bahulbahul pansalongan, pir ma antong tondinta, lujuluju ma nang pansamotan. Di bagas ni pinggan panungkunan on, amangboru, adong do napuran tiar, napuran sirata bulung, hasoloan ni angka inanta raja, tarlumobi ma angka inanta soripada. Asa tiar ma antong angka pansamotan, tiar ma antong angka mual siunumonta, asa napuran tanotano, rangging masiranggongan. Tung badanta pe tong padaodao, alai tondinta ma masigomgoman. Ima tutu raja nami. Adong muse do dison ringgit sitio soara na tinongos ni pamarenta. Tanda do angka boru na burju jala boru angka pansari, hamuna amangboru nami, adong do dibahen hamu ringgit soara. Mauliate raja nami. Tio ma pansarian tu joloan ni ari on, dapotonmuna angka amangboru nami nang saluhutna hamu angka uduranmuna. Ima tutu. Amangboru, asa hupature hami jo ringgit soara na di bagasan pinggan panungkunan tu hami angka na mardongan tubu marompuompu ate. Na uli raja nami. Di hita na mardongan tubu si Raja Lumban Gaol, torop do hita, 14 ompu hita. Jadi ndang boi tarbahen au manggoari na 14 i. Pature damang on tu hasahatanna ate, ingkon sahat ma sude. Amangboru na burju. Na uli raja nami. Ogung sabangunan, ulaula ni pargonsi. Adong do i ogung panggora, adong do i ogung pangalusi. Ia manggora hami, pasahat hamu ma pinggan panungkunan. Asa mangalusi ma annon hamu di sungkunsungkun nami, hupasahat hami ma tu hamu pinggan pangalusi, marisihon salembar ringgit soara, asa sada ma hamu annon amangboru mangalusi sungkunsungkun nami, unang be mardua songon daion tua. Pos roha ni raja i. Boru nami, pasahat hamu tu raja ni amangborunta pinggan pangalusi. Mauliate ma raja nami. Poltak bulan, binsar ma mata ni ari. Nunga tangkas tutu sahat nangkining pinggan panungkunan, mulak antong sada pinggan pangalusi. Mauliate raja nami, parjolo sahali dohonon nami tu hamu. Antong hupangke hami ma jo tingki, asa huondolhon hami pinggan pangalusi na pinasahat ni raja i. Mauliate amangboru. Raja ni ompunta si Raja Hutagalung, suang songon i nang di hamu raja ni amangboru nami. Tangkas dison nunga hujalo pinggan pangalusi na pinasahat ni raja ni hulahulanta. Sada do ianggo parbuena, na mandok asa sada hita di na laho mangalusi sungkun sise ni raja ni hulahulanta. Ndang mardua antong songon daion ni tua. Sada rohanta, sada pingkiranta di na laho mangulahon ulaonta di sadari on. Alani i, molo tung pe au na manjalo on, tangkas dohononku las ma rohanta. Jumpang annon tingkina dapot ombasna, dapotan do hita di angka silas ni roha. Ate, jadi songon i ma, ala naeng ulaonta ma mangkatai dohot hulahulanta, asa hupadimpos ma jo on, ate, asa hupadimpos ma jo on, pos rohanta, dapotan do annon hita di angka pasupasu. Mauliate raja i, nunga sada be hami di na laho mangalusi sungkun ni raja i. Antong marnatampak hundul di lage tiar, di kursi na marsandaran songon ganti di lage tiar. Alani asi dohot holong ni rohanta do i, dilehon di hita hahipason ro sian tonga ni uasta, marnatampak hita hundul di partingkian on. Ima tutu raja nami. Amangboru, bosur do hami mangan, sagat marlompan na tabo, sombu uas minum ma i sitiotio. Dohonon nami amangboru, sai pamurnas ma i tu daging, saudara ma i tu bohi, sipalomak bulu ma i sipaneang holiholi, jala pasindak panaili. Amangboru, didok na tuatua, bagot na marhalto, na niagatan di robean. Horas ma hami na manganhon, martambatamba ma di hamu na pasahathon. Ima tutu. Amangboru, na manungkun ma hami amangboru, di sintu ni sipanganon naung taparsaulihon apala sitongkin on. Dia ma laklakna, dia ma unokna, dia ma hatana, dia ma na nidokna, marboaboa ma amangborungku. Gabe ma tutu jala horas raja nami, tulang na basa. Hami pe raja nami, tongtong do parjolo sahali mandok tu Tuhanta pardenggan basa i, di siala asi dohot holong ni rohana na manongtong i, dilehon di hita ari na uli, partingkian na denggan, boi hita raja nami marnatampak di tonga ni mangajana, di bagas na martua sijual lampak tua on. Tangkas raja nami, hipas do hamu hudapothon hami di bagasta on, jala nang hami pe hipas do raja nami mandapothon hamu. Nunga hundul hita di atas singkat ni lage tiar. Tangiang nami antong tu Amanta na martua Debata, tiar ma tutu antong parsaulian, tiar ma tutu angka na denggan na uli jumpangta tu joloan ni ari on. Tangkas nangkining marpanangkasi raja i, di sintuhu ni indahan na masak, lompan naung tahalashon i. Asa dohonon nami ma raja nami hatana, marbau tandok, marbau holiholi, godang sibutongbutong, otik sipir ni tondi. Sai pamurnas ma i antong tu daging, saudara ma i tu bohi, sipaneang imbulu ma i, sipasindak panaili. Asa sititi ma sigompa, golanggolang pangarahutna. Molo tung songon i pe raja nami, na boi tapasahat hami laho pasangaphon hamu raja ni hulahula nami, Amanta Debata ma antong na manggohi pasupasuna. Marpanangkasi raja i situhu indahan na masak, lompan na tabo i raja nami, antong tangkas ma hatahon nami, panggabean parhorasan do na nidokna raja nami. Sidok boti hami raja nami. Mauliate ma di amangboru nami. Sipanganon naung tapasahat i hatana panggabean parhorasan. I do raja nami. I do antong na talului jala na tajalahi. Antong mamasumasu ma Amanta Debata Debata di hita na martulang boru, sahat ma i tu hita panggabean parhorasan. Emma tutu. Amangboru, marangkup do na uli, mardongan do na denggan. Siangkupna songon na undul, siudurna songon na mardalan. Siangkup ni parhorasan panggabean i. Asa tangkas ma i na uju Purba, tangkas ma i na Angkola. Asa tangkas ma hita maduma, tangkasan ma na mamora. Didok na tuatua amangboru, ranting i bulu, jait ma sijautan. Hata angka na uli, dia ma nang sitaringotan, asa adong sibego ni pinggol jala situpa ni roha. Marpanangkasi hami, marboaboa ma amangboru. Tongtong do raja nami di bagasan unduk dohot serep ni roha hami mandok hata nami tu hamu hulahula nami. Asa toho ma songon na nidok ni hata na matua. Tangan do botohon, ujungna i ma jarijari. Jarijari sampulu sude do i marsiganjangganjangi. Parjolo sahali hami marsantabi raja nami. Molo tung adong annon di hata nami na hurang lobi, sai denggan ma roha ni raja i marpamuati. Mauliate ma raja nami. Toho ma na nidok ni raja i. Marpanangkasi raja i, siangkup ni na uli, siangkup ni na denggan, siangkup panggabean parhorasan i. Asa tangkas uju Purba, tangkas uju Angkola. Asa tangkas hita antong maduma, tangkasan ma nang dohot mamora. Raja nami, raja bolon. Di ariari na salpu, di haroro nami mandapothon raja i. Nunga satahi saoloan hita raja nami, disangkap roha ianakhonta na laho mamungka pardongansaripeon. Asa toho ma songon pangidoan hita ni angka na tuatua. Molo magodang ninna sada anak, denggan ma i pangolihonon. Molo magodang anak boru, denggan ma i antong pamulihon manang pahutahon. Jala di ari na uli, di ari na denggan, di ari na pinasahat ni Tuhanta tu hita di sadari on, nunga tangkas raja nami na sogotan rap taudurhon ianakhonta i tu tongatonga ni bagas joronta, joro ni Tuhan, di na laho manjalo pasupasu pardongansaripeon. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma, ditangihon Tuhanta i do di angka tangiangta. Di siala ni i do raja nami, hirim do roha nami di tangiang na sian raja i. Di tingki na pajumpang hita di tonga ni mangajana on raja nami, asa sahat antong anakhonta i songon pangidoan ni angka situatua, gabe rumah tangga sitiruon ma antong rumah tangga nasida tu joloan ni ari on. Jala sahat ma antong nasida tubuan anak, tubuan boru, tubu laklak tu parsopoan. Tubuan anak ma antong nasida tibu, tubuan boru, jala jengkar-jengkar di parngoluan. I do raja nami. Jala di bagasan tingki on, molo sonang roha ni raja i, naeng ro ma hami di na laho pasahathon somba ni uhum nami, somba ni adat nami. Na marhata sinamot ma amang raja di tahi roha nami. Sidok boti hami raja nami. Di Tuhanta. Nunga pitu lili nami, paualu suhi nami, nunga uli nipi nami, ai gokap ma hape hajut nami. Antong amangboru, hugolit hami ma jo sinamot ni boru nami ate. Piga bara ma hombona, piga bara ma hodana, dohot piga bara ma lombuna. Sadia godang ma sere, ringgit sitio soara, sipasahatonmuna sinamot ni boru nami. Sidok boti hami. Sahat ma tutu pasupasu ni Tuhanta tu hita saluhutna na marhula na marboru. Tarlumobi ma di anak dohot di boru ni hura i, naung tangkas taudurhon manjalo pasupasu sian Tuhanta. Raja nami, toho do na nidok ni raja i. Barita ni lampedang mardangka bulung bira. Barita ni hamoraon nami, hagabeon nami, tangkas didok hata i manang barita i tarbarita sahat ro di dia. Alai santabi ma raja nami, Ndang na tois ni rohanami, rajanami. Adong do hata ni situatua na mandok, niluluan do tandok jumpang parindahanan. Papangan do nian na mandok alai ndang tuk be sijamaon ni tangan. Di saluhut angka na ginoaran ni raja i, tangkas ma tutu hatahononnami, rajanami, nunga ndang adong be i dijama saonari on di tingki on di hami. Ala tangkas i do hupangke hami, rajanami, di na laho pasingkolahon pagodanggodangkon angka beremuna pahompumuna on. Alani i ma, rajanami, pos ma roha ni raja i. Patupaonnami do na talup sipatupaonnami songon baen las rohamuna, raja ni hulahulanami. Antong molo sian antong pangidoannami, rajanami, dohot elekeleknami tu hamu, asa sisali mangelekhon ma hami, sisali manambahon. Disi ma horbona, disi ma hodana, disi ma masna nang dohot perakna. Hupahibul hami ma i sude, rajanami, marhitehite rupiah na tinompa ni pamarentanta, marhitehite rupiah na tinompa ni pamarentanta. Songon i ma, rajanami, jala sada nai molo sian di elekelek pangidoannami, asa di ari sadari on ma nian, rajanami, gohanta ulaonta marhite ulaon tingkir tangga dohot paulak une. Songon i ma, rajanami, boaboanami tu hamu hulahulanami. Mauliate ma. Mauliate, mauliate ma di Tuhanta nang di hita saluhut. Panandaion tu sinampang na opat i, tongtong do ingkon sahat baenonmu. Pos roha ni raja i. Di tonga ni mangasana ate. Pasahatonnami do i do, rajanami. Antong amangboru, lehon hamu jo tingki di hami. Na uli, rajanami. Asa masipandohonan jo hami pangido pandapot sian borunami, na marhami na marroha tubu, tarlumobi ma horong ni hulahulanami. Na uli, rajanami. Mauliate ma amangboru. Di hamu borunami, tangkas do dipaihutihut hamu nangkin pangkataionnami dohot raja ni parboruonnami, Raja Hutagalung paribanmuna. Parsinamot na hibul ma ninna nasida, i ma hodana, i ma horbona, i ma masna dohot serena. Partingkian on hupasahat hami tu hamu, ai hamu do borunami na laho manungkolnungkoli hami angka hulahulamuna. Burju nasida tu hulahulanami. Jadi gabe pintor didongani hamu do huida paribanmuna ate. Mauliate ma di pariban niba. Raja Lumbang Baro. Mansai las rohanami di haroromuna tu hami, horong ni hulahula dohot tulangmuna mangido panuturion. Hupaihutihut hami do pangkataionmuna dohot pamoruonmuna Raja Hutagalung, tung mansai uli jala denggan, tudos tu ogung dohot panggora na masialusalusan. Alani las rohanami di na ro hamu mangido panuturion sian hami, jala na boi sipasahatonnami tu hamu, jumpang ma antong songon hata ni situatua na mandok: Balintang ma pagabe tumandangkon sitadoan. Arimuna na marhula marboru do gabe molo nunga hamu masipaolooloan. I ma na boi pasahatonnami sian horong ni hulahula dohot tulangmuna. Partingkian hupasahat hami ma muse tu hamu pamoruonnami Raja Lumbang Baro. Raja ni hulahulanami dohot tulangnami. Hulahulanami raja i Raja Siahaan, tulangnami Raja Simanjuntak, bona tulang Raja Panggabean, tulang rorobot Raja Hutabarat, hulahula na marhahamaranggi, Raja Lumban Tobing, Raja Lumban Tobing, Raja Simanjuntak, Raja Simanjuntak, hulahula anak manjae, Raja Ambon, Raja Sitompul Bangun, Raja Panggabean Rudolf, Raja Tampubolon Soritua, Raja Lumban Tobing Edu, Raja Lumban Tobing Tombang, Raja Sianturi Paul, Raja Lumban Tobing Steven, rajanami raja bolon. Jumpang ma tutu tingkina dapot ombasna. Di ulaon sangap na hupatupa hami di bagasan tingki on, dohot raja ni hulahulanami raja i Raja Lumban Gaol. Di bagasan tingki on ndang barani hami rajanami, di na manggabehon i ma sinamot ni parumaennami, somba ni uhum, somba ni adatnami na laho sipasahatonnami tu raja ni hulahulanami, rajanami. Asa on pe rajanami, didok hata na matua, molo di jolo ninna hamu siaduon, di pudi hamu sipaimaon, di tongatonga hamu sialeangan. Jumpang ma antong tutu tingkina nunga ro be hami rajanami, di na laho mangido hata panuturion sian hamu saluhutna na huparsangapi hami. Antong partingkian on hupasahat hami ma tu hamu rajanami. Borunami. Olo tulang. Jadi na naeng dohononmuna amangboru, molo tung mangigil pe annon raja ni hulahulanta manggohi, asa hamu antong na manggohi ate. Poso hanami tu hamu borunami, mauliate ma. Jadi songon i ma rajanami. Olo amangboru. Nunga tangkas sada rohanami, jala tangkas do nangkining huliathon hami pangkataion on tu hami na mardongan tubu rap dohot boru berenami, suang songon i mangido panuturion hami sian horong ni hulahulanami dohot tulangnami. Antong rajanami, sidohononnami, molo dung do marade raja i, asa ro ma hami pasahathon somba ni uhumnami, somba ni adatnami. Pusu pinasahat tu raja i. Ia somba ni uhum, somba ni adat na laho sipasahatonnami, keluarga besar raja ni hami na mardongan tubu Raja Hutagalung, godangna 175 juta rupiah. Songon i ma rajanami, na boi tarpasahat hami, na boi husombahon hami tu hamu raja ni hulahulanami. Mauliate ma amangboru, anggo bilangbilang nang ia godang, alai molo niulahon i amangboru, songon nangkining, molo dos rohamu ninna hulahulanami nangkin, ba, nga las rohanami ninna angka horong hulahula i. Mauliate ma rajanami. Hundukhon hami ma 175 juta parsinamot na bulu, tanda ni pandeon sian pangobat dohot tulang ni amangboru ate. I do rajanami, i do. Mauliate, antong ro ma hupasahat hamu ma. Ate amang pande nami, baen hamu ma na malomuna i. Pos do rohangku di bilangbilang na parjolo 175 juta. Mauliate raja nami. Parmusik nami, baen hamu musik, baen pasahathon amangboru nami dohot namboru nami tu hasuhuton nami. Baen hamu musik na parmusik. di masing-masing komite. Produksi tahap dulu. Ro hami mandapothon hamu. Hami raja Hulahula. Asa di bagasan tingki on, asa dung pasupasu ngolunta dohot ngolumi na gabe sisada ngolu di Gabe do hujalo hami semangat ni ngolunta i. Na gabe semangat ni ngolunta. Las do roha. Otik godang tongtong do pasahaton nami tu hamuna haha parboru nami songon tanda ni las ni roha nami. Suang songon i, dison hujalo hami do anggota hulahula. Asa tongtong hami do anggota bona partuturanta tu angka ari na ro. Suang songon i nang tu angka bagasan, asa bagasan di hita mantutu tu angka na mangihut. Ia di bagas nami, boru nami, boru Banggaon, i di bagasmu gabe boru siagama. Ia hamu di jolo, hami na di pudi, hami di jolo, hamu na di pudi. Jadi songon pe na boi pasahat hami tu hamu. Haha parboru nami, las ma rohamuna. Horas ma jala gabe, gabe ma jala horas. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di Tuhanta. Sonari na rohamuna naeng pasahat jambar tintin marangkup ni borunta. Toho ma songon na nidokmuna nangkiningan. Hot ma jo, tong ma jo. Tung sian dia pe mangalap boru, tong ma jo. Jadi tingkos ma songon na nidokmuna, sada boru, sada boru ma hita tutu, mulai saonari. Sakai saulun ma hita, mangihuthon angka ulaon ni borunta on. Olo hamu di jolo, olo hami di jolo, di jolo nami ma hamu. Boasa nai, boru, mauliate ma hamu. Songon i ma hata i. Bocor gitu suaranya. Jadi molo keras au, telepon ama. Oh, mic yang mana? Mic tulang, mic tulang matiin aja. Bahwa itu adalah resep saya. Tolong kasih. Itu dia dulu, Pak. Au kan 10 tahun lu, yo. Suara siapa ya? Oke. Suara itu mic dari tulang. Asa dohonon ma songon didok ni natuatua. Dolok Dua, tondongkon ni Sibolga. Sai saur ma hamu, saur matua, jala tiur nang pansamotan. Ema na tiur, jala ni haliara. Ro ma di hamu Alah, makasih. Maju. ma diuloshon, langsung diuloshon. Horas. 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 Na mandar hela tu anaknami Jonathan. Gimana matiin itu? Nggak bisa kan bikin. Kalau ada yang lagi marah-marah, harus ada yang membawa damai. Nah, jadi ada survei, siapakah sebenarnya pemenang di antara orang yang mempertahankan kebenaran dan orang yang selalu mengalah? Ternyata yang lebih banyak memilih bukan yang mempertahankan kebenaran, tetapi yang mau mengalah, itulah yang membawa damai. Jadi, selama dia selama ini berpacaran, mungkin dia hanya yang manis-manisnya diucapkan. Ya, tapi hidup nyata baru dia alami setelah berkeluarga. Maka yang prakteknya itu, ya, kalau ada yang marah, harus ada yang membawa damai, ada yang marah, ya, jangan selalu mempertahankan hati orang. Bukan kebenaran yang diinginkan, tapi damai dan sukacita. Itulah harapan kami pada kalian berdua, menjadilah rumah tangga yang patut dicontoh, takut akan Tuhan. Ya, itu dari kami. Terima kasih. Musik.